welcome back to my channel. Kali ini aku mau buat cumi hitam culi. Check this out. Untuk bahan-bahannya di sini ada 10 siung bawang merah, 4 siung bawang putih, setengah bawang bombay, lalu 1 ruas jahe dan lengkuas, setengah tomat merah, 3 lembar daun salam, dan 30 cabe rawit. Di sini ada cumi, aku pakai 300 gram, daun bawang, gula, lada, garam, dan penyedap rasa secukupnya. Lalu ini aku pakai pedas. Untuk bumbunya kita iris ya. Ini untuk bumbunya udah aku iris semua ya. Nah, untuk bumbunya sekarang kita tumis. Kita masukin bawang putih, bawang merah, terus bawang bombay. Kita masak sampai berbau harum. Nah, kalau untuk bawangnya udah matang, ini kita masukin cabai rawitnya. Kita aduk lagi. Setelah itu kita masukin jahe dan lengkuasnya. Lalu daun salam. Lagi deh sampai berbau harum. Nah, setelah itu kita masukin daun bawangnya. Kita aduk lagi. Nah, lalu ini kita masukin air sedikit aja ya, karena cumi itu kan nanti berair sendiri. Dan kita masukin lada bubuk, penyedap rasa, gula, serta garam secukupnya, tapi tetap tes rasa ya. Kalau memang kurang asin bisa ditambahin, kalau kurang manis bisa ditambahin. Kita aduk lagi. Nah, sekarang kita masukin cuminya. Lalu kita masukin tomatnya juga. Kita aduk. Nah, kalau sudah mendidih gini,
ini yang terakhir kita masukin petenya. Jadi aku pengen petenya itu masih crunchy. Pasti lebih sedap sekali. Untuk kuahnya jadi menyusut dan mengental. Oke, untuk cuminya sudah jadi, siap disajikan. Nah, ini dia cumi hitam julid. Thanks for watching. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Bye bye.